ha sabuni Tripura sane ha ha sabuni Tripura sane ha Bangladeshi go back Go back, go back, Bangladeshi go back go back, go back, Bangladeshi go back go back, go back, Bangladeshi go back go back, go back. Chini hana chung ke bono ri ya Chini hana chung ke bono ri ya Chini ha chung la chung tok khai nai chung ma na senang nai Chini hana chung no ma se ma ro nai Chini ha Kendro sarkar ma nai nai chung no tang hi nai ang to rai jo sarkar bo ma nai nai chung no Kendro sarkar bo ba khana nai Chini kong no Joti khai Chini hana ma ro nai Chini hana ma ro nai chung ya khai thya sa Chini andolon pai bo chole chung nai chung Chini andolon chung thak phlai chung kha khai nai Chini hana to bo chung ma na senang nai Jeng tini ora birudas kami o lalu mama kasuma karon hukai jeng tini go susai civil society council bai jeng tini bonda kong mana support kai jeng ora makasuka tambah hingkai jeng go NLFT etitep cukti ingka abo dabi maya hatai kotor bo jeng dol pal kai kasulai ka bubagra bai cukti ingka Delhi sarkar bai abo bo jeng maya abun bagai jeng cinti prasani Manthai bagai jeng tini oro makasuka jeng oro ko khadu mama phunuka jeng tini jeng Chini hani bagai jeng tai busak dor ba khai chinai jeng tai busak andolon khai chinai jeng thya sa hai khemang da thang chinai Chini Manthai jeng bubro manche na ne jeng no sidi jeng no Kendro sarkar do bai bo jeng cukti potrong lai ka bubagra tau phan maya NLFT etite bo cukti khai ka tau bo maya jeng tai bubro mana jeng thya sa hai khemang da thang nai Chini hani busaro Bangladesh ni borok no rohna ko tumabo Supreme Court order khai to bo Chini oro kunu tau phano ungko khai ya ko jeng umti khemang da jeng thang chinai Chini borok ro jotono phai bai di khachi bai chi di Chini hani Tripura ba chi ro Chini hana chung ke bono ri ya Chini hana chung ke bono ri ya Chini ha chung la chung tok khai nai chung ma na senang nai Chini hana chung no ma se ma ro nai Chini ha Kendro sarkar ma nai nai chung no tang hi nai ang to rai jo sarkar bo ma nai nai chung no Kendro sarkar bo ba khana nai Chini kong no Joti khai Chini hana ma ro nai Chini hana ma ro nai chung ya khai thya sa Chini andolon pai bo chole chung nai chung Chini andolon chung thak phlai chung kha khai nai Chini hana to bo chung ma na senang nai ha sabuni Tripura sane ha ha sabuni Tripura sane ha kabuni takuk tai bukuk chong oba hanyo wai bisi oba hakene khoncho gya bisi kereng no oba hake phai tongo mane choba khlai mani Tripura sorok ni Manthai soktai rok no tabuk point no reklai jagya raida saya tei je Tripura wa hapai tong phai mani burung khlai sal bat gerei o burung phaima rok no boba hake mathak nai boba hake reklai nai obono tabuk khorang tisnane nangkha Tripura sorok jotono palbak sa khlai ge tini 23 तारिख अक्टोबर 2025 तिनीनि सिनी सिविल सोसाइटी नि बखाक्तै लोआ जिजाक अबाकिनो बन 24 घंटा बन का सुलाइमानि ओ पान्दानो रुखसावैनो ओ स्ट्राइक नो का सुइनो ओ बाहायके तिनी ट्रेन लामा हायकाबा गोबांमा थाइरगनो का सुलाइमानि मांगप्लि का सावै फैक्या ग तिनी जे अरो अबंखा थाइताम सिंखामो बिरगुदास जे थायो जे ट्रेननि जे लामा कलगो जे तिनी का सुलाइमानि मांगप्लि Brok banyo je kasunai rok banyo sing koglam salai norok no phungnai inga tini je kasulai mani tan bagi kasukan hambai nokbar tv no sing tini ora kasuman hingke sini civil society organize khai sing ese Tripura sangai sing tini ora kasuka tamba hingke sini je Tripura hawa je sing kubuni dophabe je thungjak tongmani tai raida chaya tei je kubuni dophane borok je phai tongmani abono kasuna bagino sing tini ora ma kasulai ka train ro borok rok lebusuk bang borok oro puilawa phungo bangkha romdi 100 150 haingkhna hingke tabo kisa o satungma ba hingke jaja o je local ni hingke jaja nogo thangai tu kuna rokni kisa thanglai ka hingke tak motamoti tongkhuna sotur rok tongkhuna ta emne train rok lephada phai train phai oro kaisa kasoi train phai kaisa kasoi tonka hingke borok chesa khaika je train police rok borok phaika jate borok par khaina bage borok khaika hingke sing oro je tongnai oro je public tongnai je Tripura se Tripura sa ni tongnai ro borok abno gosilia hingke borok no taisa phirok di rohkata gotabo joto je Tripura sorok ni je Manthai soktai no supung jagya tinini bisingo kuno solution maya hangka norok mane kasui tongkhinai
abo to nangman kok saka sing jahate tabo grom di civil society ra borok 24 ঘন্টা ni bagi borok kasuka hangke judi tau tini bo যদি স্টেট গভর্নমেন্ট আপনার যদি পদক্ষেপ নেয় হ্যাঁ जों আবো 24 ঘন্টা তাম 48 ঘন্টা 72 ঘন্টা ফোনে जों আপনার কাজ শুনানি जों বাইদ মাংনাইতা Kini sini mo. ani hingke ang o jagani social worker no bumung jor supini Kapachau kesar mung lukorok type de phainya ni tongko. tai kabang tai phainai tongko hingke o parani bo phain dong hasal yang mannai rok ni bo tongko hingke yang rok phainai tongko hingke borok bo kisa o ayang baksa sadu paro tongo hingke baksa oro bathak bai ka hingke tai kabang ma tongo tai rom de 100 150 tai phainai je tongko ta Phongni busuk joran sim kasu jakar. phungni 6 ta ni simna ka suka jaga bo Tak busuk joratan. tabo rom de sarbar tar khai tongata hambai Khamni takhok tai bukhuk chong obo haino lahar je kasulai mani oro train je lama kologo kasulai mani o ha chini si nei sumai tangai kabai kaka kokok khlaiye sala jajao o tipra sarok bo jaga tongai sinai tabo khulta bangladeshi nei se rkhla jagi tongsiwo tipra sarok ulta sing tongsiwo nijini hawo asaye orono tori logoi ha tori logoi siwi tongmani a jagawan se tabo khe tipara sarok bangladeshi nei rkhla jagi tongsiwo ke bo hayeng sinai belai kheno khakam jagnai belai khe mokoli mukti yor jagnai o mangpli rok ge tini hanya hai andolon khlainya ni namkha movement khlainya ni namkha tipra sarok ni o choba tai sal busuk tak montoni yaka gi mayakho tak montoni manthai no mayakho tini ni je kasulai mani solution dang no om tabuk lukorok nasingjak update hai koba lukorok sumung achaijak ke tini ni mangpli o brigodasni je malkhung kolok je o bathak thayono ang tini coverage khlainya bagai nokbar news mangpling bakhaktei ang phajak nai tongnai rok update no jotono paithago hambai khulongka.